Hello guys, nong nabaga hai te kaisa video tu wi phaikya thanai first tu ang video rimani ga video na full video ngai tinin video hungke norok nang waisa samani Agartala wa porio nei thangai basa tongai chelarok bai manjakmani ajaga angkha Brwi tinjona tei chelarok bo tongo kwbangma hingkai abrongni full video ngai norok nai tongni bayap song norok nang tini full video phunungnai naina di ko mokhai bongni o je bongni bed thuma jaga o pura flag mang kwbangma ekdom carton hisab tei biar kwchak arak joto borok use khaio naina bidi ngai tabuk khungai chungbai thangai a somoyo ramjagui mane khalai bikha baksa kharthangmai kya chela rok ngai kharthangmai kya ngai chudu Brwi simino manjakha ngai amo hai ngai norok nai tongni choya sak ngai te kaisa koimung norok no bayap song norok ano support khadi support khaya ngai lag norok video rok khinaya kijatia naikha ngai no cut khaira ho ngai norok je video pa sak no nai tongni ngai norok no joto no hambai ngai norok tak nai tongni ingko mobile lok charge khaima rok piu morok flag rok nai sidi bisina kupulung ngai sino borong tam mane sede mane Brwi tangri thuklubjak sudu jangya pen chimji kangsa kanjak a Brwi sindol ni borok bai masa khug gjakha khug gjagai alokai teha rika gop jangya pen chimi hinai bo abuna hari thugulup tong dong haibona chungto a room bo habliya candala tei na hartong hata ngai tei Brwi rok hapka naina di mo haimang no choli tong chini tibrajuk sikili rok masa mangnoi kaisa kainai mangni maktham bongni darai no joto tei kubuni cherei rok bo nostongo masa jak ngai te masa no logi klang thangai khaio te masa no bo logi klang borok haino phurungui aboni bagui no buma bufa hinjaknai rok joto no janjani busa juk songno porina thangbo khial khai tongbai di khial khaya hingkai morok haino ngnai kintu haifano sabdan khai toni di ahino yak saisung rok sarogui ta toni di aboni bagui no norok no sawo mo hayengnani ekdom kalaisi ngai bayap song rok nai di tini ni video kisate